Кӑҫал Чӑваш Енре 320 ытла нумай хваттерлӗ ҫурт тӗпрен юсанӑ. 93-шне аукционсем ирттерсе перекетленӗ укҫапа йӗркене кӗртнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Советски урамӗнчи 18-мӗш ҫуртра пурӑнакансем патне те ырлӑх маларах ҫитнӗ. Планпа кунта тӗп юсав 2037-мӗш ҫулта ҫеҫ тумалла пулнӑ. Ку ҫурта ҫур ӗмӗр каялла хӑпартнӑ. Вӑл тул енчен улшӑнман пулин те шалта ҫӗнӗлӗхе тӳрех асӑрхатӑн. Икӗ ҫул каялла кунта ҫивиттине улӑштарнӑ. Халӗ вара сивӗ тата ӑшӑ шыв пӑрӑхӗсемпе хутса ӑшӑтмалли тытӑма. Мӗнпур ӗҫе аукционсем ирттерсе перекетленӗ укҫапа тунӑ. Ҫак ҫуртра пурӗпе пилӗк тӗрлӗ ремонтсем иртрӗҫ. 10 миллиона яхӑн укҫа тӑкакланӑ ҫак ӗҫсене туса ирттермешкӗн. Малашне ҫак ҫуртра тата фасад ремонт тума пултараҫҫӗ и подвальный помещенисем пилен фундамент ремонт тума май килет. Ремонт ирттермешкӗн укҫа пуҫтарас енне те кунта лайӑх йӗркеленӗ. 2018 ҫулхине илсессӗн вӗсем 106%. Ку мӗн калать-ха? Ытти иртсе кайнӑ ҫулсенчи задолженностьсене те вӗсем хальхи кун хупса пыраҫҫӗ. Сӑмах май, химиксен хули тӗп юсавшӑн укҫа пуҫтарассипе республикӑра иккӗмӗш вырӑнта, пӗрремӗшӗ Пӑрачкавсем. 2018 ҫулта хулари 17 ҫурта юсама палӑртнӑ пулнӑ. Чӑннипе вара 26. Ҫакӑн валли 178 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Советски урамӗнчи пӳрт юсавӑн хушма списокне кӗнӗрен подрядчик ӗҫе юпа уйӑхӗн 23-мӗшӗнче кӑна пуҫӑннӑ. Апла пулин те хваттер хуҫисем вӑхӑтлӑх йывӑрлӑха тӳсме хатӗр пулнӑ. Рабочисем те тӑрӑшулӑхпа палӑрнӑ. Графикпе пӑхнӑ икӗ уйӑх вырӑнне тӗп юсава пӗр уйӑхрах вӗҫленӗ. Пирӗн уҫнӑ чухне вӗри шыв каймастчӗ, вӗри шыв кайнӑччен каятчӗ пирӗн сивӗ шыв, просто юхтаратӑмӑрччӗ. Пока вӗри шыв кайиччен ахаль уҫапӑр та, вон, тытма пулмасть. Прямо кипяток каять. Тӗп юсав маларах тӑвасси ҫуртра пурӑнакансенчен те нумай килет. Вӗсен ку ыйтӑва хастартарах хускатмалла тата вӑхӑтра тӳлемелле. Республикӑра халӗ тӗп юсавшӑн укҫа 84% пуҫтараҫҫӗ. Ку вӑл Атӑл тӑрӑхӗнчи чи лайӑх кӑтартусенчен пӗри. Шанчӑклӑ подрядчиксен списокне те ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. 2018 ҫулта пӗр компанипе те килӗшӳ татман, мӗнпур ӗҫе вӑхӑтра вӗҫленӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Надежда Андреева, Вадим Владимиров.